nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nili tum soar lo tum ta ning du ka chepak lang lo ning kipung ka chepak lang lo je mentu lo ante mentu sinang tum asai ki claim po we want to see the result ni tum result thaklong le tik ke non bang ke ni tum ke sang selo lake so pha long nang chitong du na pot nili tum a hin pe nang li tum a phan kar dom la pen choro lo pini nang li tum a phan nang ka chu phanang kok abang ke lahen lo je nili tum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti a chik lo labang so September a chik lo si nili tum WKSA mate Women Karbi Student Association abang amahang pa thek pon tang lo lasi hala swar ni nilitum swar lo bang chelang pet pen hala swar ni arpu sirame nilitum chedon sar ben chebak pon lo mai pi arpu abang ke nilitum sang et sing narpi aki hai pi phan sinitum pek pon lo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phan sinitum hala suhu chedon sar ben chebak pon lo lapen dun mai pi bang nili phan sinang pek pon lo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phansi hala sorni nitum bak ponlo mane che bak ponlo la si pini abang ke nilitum la bang ke declaration lo je nilitum Karbi Women Karbi Student Association pini ka declare pon gr ni lo phit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pidi ka chingwai adim labang hotel hempi long sini tum pathik pon lo haladang tum chingwai bomahut halapu Karbi rong asar amai atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ne pine Samson teron aro bendana chitong dun pesini tum chini lapen ke pu kesinglong pho pen chenglok lamding road pen sedame haladak alang litum phan invite vipin serminak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane awards bang nilitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA pu nilitum ke en pon alang litum nilitum chethan chebum pamenang pu phansi aphi bang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pon non bang ke alang litum hang ek den nang ko la so ke hang a hut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke piapod lo lake pu nilitum crime legi claim geli ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bang ke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA pu ante ko pipod lo lake pu nona bang ke nilitum bang ke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that typo la si nilitum aim and objective bang ke nili soarlo let's focus on W soarlo Karbi lo charlia song bang ke soarlo phan an so sesi women safety bu thak women protections la hai nangji bu po thak sini tum che song pon ji pu ni tum aim and objective do la selang lutum ka chini ne pensi nilitum phan kopine rat chali ali tam ho ma jungjung me thang ali phan ke claim si nang ke tin rong lo ne pine alang litum bang la misunderstanding bang do kok lo ni litum aphan amat si alang litum ta aggressively pen bang lo ni tum phan banner bang nang litum non amat la khatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ning du kamasi ni tum ta ko pi pot ma ni tum thang age chok che ave si organization ni tum ke seng chot le ni litum ma phan ku pi sila so nang pu ma ko ha so ning duk do wan ni lita adima long mat ning duk chepak lang lo dilita ning chikhang one swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiruwong lo one dat lo sameal aphi bang ni lipulo je let's talk peacefully chingki pa mena chethan pa mena la khai pu thak bang ke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum bang ke Karbi hejana pot no na bang ke let's be united to sini lipu dam ji athe nili tum ke W polote la ke swarlo atum ke not put a faction avelang Karbi lo charlia song puke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do kok thai po seta men non bang ke nilitum ke swarlo Karbi lo charlia song pasi chipuda la si swarlo Karbi lo charlia song ke nitum Karbi lo charlia song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pasi nitum kudanchi dangli tum chingrum noi pena ba manang litum chingrum that pasar men nilitum amat sita men nang litum along RD nang pidun po lapen ke nilitum apen ki punang jibang lalo je Karbi Student Association pu hala so KSA pen
pini dak nili tu mapan mai sirame pulo nang pado long pa me me da son sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pe de nang jibulo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hokpet lo nang tum pinama chingrum de plo te nilitum asong ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA pu nilitum amen chelar phit pu la an lo nitum ma hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang konon ke nang litum united not I clivet do non nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ningdu ke chepaklang lo ning kipung ke chepaklang lo je mentulo ante mentu sinang tum asai ki claim por we want to see the result nitum result thaklong le tik ke non bang ke nitum ke sang selo lake la so song ke nitum la pusi padam bompo madula nitum pan nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke nitum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang litum chingrum thek polo te la an si nilitum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang litum pe ni kache song a hok pet pula tang teni tum sermi khadak RD nang chipi donji haladak nilitum bang si nang chi song donji lasi lan chor lo kalang lo Karbi Student Association alang litum jong si penamat ta chingrum thek pula te nilitum ke penamat si nilitum WKSA ta men chilar dun phit po chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare gi det po isipet ke latai silo ini tu ma aims long ke kalang lo women apu thak swar lo apu thak si kalang lo sida me silang dam lo bolo te non ni tum ta pinia son son ke alang litum nang pulo je nang litum la ke faction nang pa ong dun lo bu faction nang pa ong dun lo ni tum swar lo ke se pina ma tini tum ke ni tum swar lo inglong pho swar lo KSA bu avelang non ko ke la ben ke la lo alang litum chingrum de tha lalo te nili tum phanang point out no ni tum phanang jong oi nang tum affection nang pa ong dun lo nang tum chingrum det tha nalo hai lasi don pen ke tum che just stop nang ne je we are doing for politically tang ho rat chali ali phan ta ho jungjung ali phan la bang ke nang ne ni tum phan just stop dang ne ni tum hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum kupisi ki claim nai ma mithang ali phan nang ne pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kisini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinililam thing ton ponikok kardo